Lazwa dan Lesegner. Lalegres ki sorti dan Bondie, se enn benediksion, ek li ranpli nou leker ar kontantman. Eski zordi to le gagn lazwa Bondie dan to lavi? Be les mo dir twa ki sa mesaz la, li zis pou twa. Psaume 16, verset 11 dir nou : « Tu me feras connaître le sentier de la vie, il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. » Lazwa ki sorti dan Bondie, li pa depann lor nou bann sitiasion. Li enn lazwa ki dan nou lam, mem kan nou pe travers bann difikilte. Kan nou met nou konfians dan Bondie, li donn nou enn lazwa ki personn pa kapav sanze e ki tini nou ferm dan lape. Anou priye. Segner, aprann nou pa rod lazwa dan bann zafer san valer, me dan to prezans ki remet nou an armoni ek ranpli nou ar enn lazwa ki vinn de twa inikman. Nou demann twa ki mem dan bann moman fatig, nou lam pa bliye ki to lazwa kapav soulaz tou bann fardo. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.